video katala joton lam sugong joton difor kaham kai palenje paithok jora naitung de kanarok buji mangala khongkai phaidi chung tamati kok salainai nailesine phaidi kai takhuro bukhoro norok jodio photo no nungoi tongkha kai kisa sahot jati o number kai takhok cinta de ma bo koi jago bini buri no nungoi tongkha kai o number sahot jati hinai jodio norok photo no nungoi tongkha kai o number kisa sahot jati takhuro bukhoro je jaga nungkhano gai takhuro bukhoro takhok cinta de mane bihi bo busa gai tai busai no rakarai bo kumni sulano ti khalka gai bo tai bo bini busani ada karok ration karok tilen thangka gai bo ada kar ration karok bo manane busuk jago gai o mahakino kalangai thangka gai parang kha ngo samnogot para gai bihik ni mung ongkha jomuna debma bo kumuni sulano ti kharka gai bini busai bona suke adot ki tonmani gai podar lefti suke adot ki tonmani bona omose lakarai khalai thangka gai omono sara musugo sini tripar joro gai saburum burum no tai kaisen sula bai tai kaisen buri oma hai kai saburum burum no ti khalai tongo gai chung oma hai bororong na boma hai kai muthak chinai no chung oma kaisa chung group chung oma kaisa chung meeting khalai chung kaisa group khiyai chung oboni bagoi kasona nangnai ge chung boma hai kai muthangnai bono chung obo chung kok baksa tongoi oma hai bororong rutuk chung jela dago phana phasi phana riyo chung jekhem pana bono chung muthanga nangnai ge chung muthagai mangalak sabun borum no social media habkang kai sabun borum kaisang sulabe kaisang borum hai kai ti khalai tongka ngai norokai oma hai borong ni bagai khorang no tisana musugia da hino chung joto palbak sa kai oma hai borong ni bagai khorang tisana nangnai ngai bini chulani ke bobisor tamong sinai tabo bini busa tongo ngai tamong nai busarok chung oma wasungna nangnai